Nasiam hasoman, pajupa usai hita bani acara pamalas uhur bani kanal YouTube YKB Bahasa Simalungun. Paima ibu hita hatani Tuhan, martonggo mahita mangindo pambobayon ni tonduin napasing. Ham Tuhan na bata, buhay ham uhur pakon pikiran nami, lahu manjalo apa mangarusi hatamu. Amin. Renungan bata sadarion, ibu at humbani renungan wasiat kekal na berjudul Marlingot bani linggoman ni habong ni. Maronjolan maay bani hatani Tuhan na tersurat bani Psalmen 57. Janan nats na gabi pusat perenungan ta ay mahub bani ayat 2 na makatahon. Dilo-dilodo ahu bani naibata na timbulin. Ubani naibata siluluhon ahu. Hita hagadupan hinarga ni Tuhan ta. Sadapan orang uidah bani video. Dong sada manuk-manuk manramot kon ni ombah ni. Sanggana mandopak kon doras ni udan marhite habong ni. Ipaturut indung aido dirini bosotan. Tapi anak-anak ni sinok do merlinggom bani habong ni ay. Mangidah nama saay mitor tubuh ma ibagas uhru. Nai mahape tene sonahan nai bata manramot kon guluh taon. Daud sangga naman dopakon guluh nama jangin natarancam halani si Saul. Mangindo do ia bani nai bata ase maridop ni uhur bani. Lang maroti Saul mangayakayakisi. Jana bagai do dalan ibahen laho membuiskon si Daud. Situasi natorik ai ibayangkon Daud dirini dumarage ito nga hupulan singan na tading melupat laho mamangansi. Totu langdong guguhni jana langtar jalo uhur pabuah singa ai sirsir marholong ni uhur bani. Daud persaya pitar na batado hasa na markuasa jana boy makaholongisi. Pitah marlinggom bani habong ni nebatado iya boy basah. Daud persaya pabuah ia boy malua humbani parmaraan. Marlinggom bani habong ni nebata mambayan Daud tetap marmalas ni ur. Martarima kasih bani Tuhan jana tetap mendoding age bani guluh namaol ay. Naido homa age hita. Gatido tene hita mandopakon hamaolon. Ulang-ulang rado songon na inggoti singa use pangahapta. Tading iterekam mando hita. Buis nari mando. Mando pakon na sonai rado sihol hita mangindo panguripion hubani hasoman sama hita. Tapi maholdo menjalo balos bani suhun-suhun taay. Otopan mahita kecewa. Pindo hita ma pangurupion humbani Tuhan. Jana maningon hubani do hita marlingot. Bani habong ni. Marmalas ni uhur jana mandoding ma. Ijay iapkon hita ma hadameon bani na isabingin na bata guluta. Amen. Martonggo mahita. Ham Tuhan na bata marmalas ni uhur hanami jorgit akula nami ala ni marlinggom bani habongmu. Hama Tuhan na tongtong marianan ibagas uhur nami. Amen. Nasya masoman, sonayma renungan bata sadarion, ulang lupa hita like, subscribe, jana bagian hita hubani hasomanta. Ay marhite na sonay, dumadiut hita manukuli horja pakabaran Injil, riap pakon YKB. Tuhan Yesus Kristus ma nama masu-masu hita ganupan. Horas.